Pelaksana Unit Produksi SMK Negeri 3 Sukawati Gianyar, Ketua Iketut Darya, Penanggung Jawab Kepala SMK Negeri 3 Sukawati, Dalang Iwayan Ari Wibawa. Hadirin sekalian, mari kita saksikan bersama pagelaran sendra tari kolosal dalam Samprangan. Selamat menyaksikan. Sang wasang larakan sarening wong karo ratna mantrem sunilayem suarane. Mugianire eri Sir Sang Hyang Aji Saraswati. Manusan paduka petardan kakeneng putramu. Sang Hyang Sunyantara kamungal punang tatuwa cardia. Sinari tadi. Wari pirang warsa punang lawasi. Seri Aji Ketok Kresna kepakesan oyeng samperangan punang kesatuan dan kedaulatan sawetan ingin uji lawan sirakrian hamangku bumi dui rata mata bina ke pamurwaning jagat balik ris pejak sira dalam pedolu Sri Asta Sura Ratna Bumi Mata nangis gerabak bulap kesada di karang balik aja sawit niana dan si doang nampi beri pematakan siro Sri Kaji Cili marwantan di kanang balik aja wantian makwe ki kanang bertio arbat atukar kawirian kaliput deni satin di kanang kali senari sama kadio maka pahurwan di kanang cari tiang Snapan sejes cocok bakal disiang kembali uliat uliat Sito mangke malawonten di kanang keraton Samprangan watak di kanang wira jurit waduan ina masorai keling jadiop sergap den di kanang sarwa senjata ramya tomak semeti maka sedanan iko angeman darmo marwanten kanang saran
kuasa watak kangen kaniyah kani rumah raja saya ge sang usir dari pangkajan nirna resingeng bali aja lah tuh adin mau ajak yang donya nyai tuno supekso tuno yanto bang donyen sangkane nyai aku rumuk kapot aku den sepong di sana kengkeng jepenyai bangsi dojo kerja jagade sangkan nyai bareng asawo nunes jagade ane kesinang kaon ake do takut mas dewek didiangimo kudio penyaluk busano aden beli pada berminyak ke bener dulu bakal siapa mapan itu sang Prabu bakal layakkan wajah doh, wajah kulon, wajah semawa. Ya dekat tubuh, wajah di kanan manja sedayu. Rakyat kepasakan, rakyat pemacakan. Pasok padang Supadro dulu siro ori krian nulung kanto ori ke kanan waruro karo tulio sana kawan karo kawan cari sang yang jual palu wang ngemit ke kanan suarga Yai bersama ayo nunang Polyano do adi bakal tuno yakne tuno sayaga mapan kene op jagade adi sentawan penangan bayu makan ake tu paksan sang mando
Aden beli ajang bejang dap tegak adine mapan itu Betara Dwagung bakal mimpinan Paseban siaga yang wali disampun nian pepek ikanan berdia sek kepenuh jejol dan pelingara narasinging Bali Sri Aji Ketok Kresna kepake sandenying bijelo bebareng lawan Batmini Romatur Gusti Ayu Tirta dulur sira Gusti Ayu Waringin Sutanira rekrian kuda waringin tuk nyanyi wantian tumut Bhagawan tanira makorayo jandoh orijang sira Sri Narendra masem sungkawa sira makorayo jan jeneng alungo jan jeneng aturu posira angira yanu kekanan jagat najan dadi pinales ranune terangir resmi jelo Teko empu wijaksana pepareng Wurijang sira Sri Narendra wantian alunguh posira marwonten kanang singgasana manik inabe waduh teportiyo kabeh irika wawangu matur sira rakriyan nulung Wurijeng sira Sri Narendra singia alatu Betara Dwagung sasuwunan titiang Cokor dados tios don titiang tatawedanan Cokor Dewa kati wula tanpa wisa pinangan demong lepas rujam tatawedanan Cokor Dewa yang kepilih kangkat mawajana Cokor Dewa mangda titiang tata sauning ring kewentangan Cokor Dewa wuri wawu mangkane pasjat saturan mira rekriyan ulung wantian sumawur sira Sri Narendra wagenange paman rekriyan ulung ngatepung mekeper sing jadem pas buat atur paman mawe dengan ngake buku aja masem sungkawo mapan ngenekeng ke kanan ning bali aja dadi liu dadi banyak aja rasetan sedinut teken ngake buku aja apa menyasen aja dini di gubi bali buen paman lah
ngaje bakal mulih kemoko Jawa demah baran yayate ki siremakur ayo kari anu berwonten kanang wali rayu sendang aja paman ora sok kabobor tanpa geni nyatana kebuku aja paman aketo pangkapan atas wori wawu mangkane pasjat warwakian nirepati umado tempati niremaker Gusti Ayu waringin dulur sira Gusti Ayu Tirta singgih ratu bidaku sampunan Kripa Agung sungsut dari kayon wah kemasku kakak ngojo paksa kewirasa ninggal bali mulih dawi liago yen dados lungsur titiang pekayon palungguh liago sampunan liwagong mawaldo mereka ke Jawa palak kang ring sejeron pekayon ngiring saking ares Cokor Dewa mempridap-dap liagong gajah kemado maka pemurwan pindanian pabuka boyo kekewentan yang belum panu Bali sangkan nang dane rikrian wirata mano kutos balung Cokor Dewa maka pajak jagat Bali dane tunasan pekayon pun api antuk nadap kewentan jagat Bali ini sampunang bliagong ngabong bliagong pate kulon maka pilanti pini becik ipun dari krianulung utus mereka ke Jawa Wetan mangnoipun ngokaseng ring dani rikrian wirata mado lingih pelitan ketampian kembali bulone sampunang bliagong ngamul bliagong mogi melapuri bala suci dumadak sangkaning pejalan pun rikrian ulung ngokaseng ring dane rikrian wirata mado sida dap-dap linggih beli kiring panunggal walapuri punang bales suci makmur kewentan rakyat sane kesinangkawan asa punika yen kemana kantuk dijanggaku palah ngeri sejeron pekayon yato wuri wawu mangkano wantian mojar sira empu wijaksana rijeng sira srinare waduh nawagang dijang ratu dewago yang kadiasa punika atur dempati duwe makane dewan patut nabi mawi dengan sapunika yang sampun saking ares Cokor Dewa mempritandap janten jagat wekasan Pajangkerta sampun jagi yuyu mepekayon jaga mewantun mergo ke Jawa dalem boyo ke palungguh Cokor Dewa sampun pawikan
tingkah king para ratu Boryatno riulah kata Wang Prabu maweh tularan diruning saran aban ikangano pada sang mawang ratu mawin Pertiaksa Cokor Dewa jaga ngruntuh kang pisanmu napi malih jaga nglareng kerodo sampun dadi pemimpin harus Yatno ngeraos dan dados glebak-glebuk yen dipanjang lah Yatno sata i pemimpin ilomata padut lah Yatno mawin dan dados Cokor Dewa membaos cepal-cepol napi malih kurang Yatno duaning tingkah Cokor Dewa prilaksana pajang kedira antukipun banyak apa nikah ngano sang anu pados mawang radino sapunika ngiring mengpang wencan kadi atur tempati duwe ngiring ipun Rikrianu ulung utus menika keyawa dumun mangdo ipun moka sengrengane Rikrianu ratu-ratu linggih Cokor Dewa raso-raso tangke-tampi antuk paling ulun lagung sigriya wawang masuk itu pesir Sri Naringgo singgih karatu yang Yadiwaro yen nasa punika kadir untuk disamo suksemo titiang karatu kowe kana sirma keraja mangke piprayo anu do sira Rikrianu ulung udah paman Rikrianu ulung mapanake to penepas wicarane jani tutokan pangobaten paman ngok paman kemo jani nyujur Jawa Wetan wilwo dikcoe ngoka sengrendane Rikrianu Wiratomato akedo paman singia Aratu Betara Duagung sasuwunan titiang Cokor Dewa yen sapunika kadi pisaman palunguh Cokor Dewa Bang yang titiang jago nyunjur Jawa Wetane angin titiang kungkul supagring titiang aring Cokor Dewa Duagung melingih Cokor Dewa riyen titiang jago mangkat mriko kenyawa nganini kadi pikewa pikobot saneni bening Cokor Dewa dikiring panut karo malih udah paman Rikrianu ulung Yatno kalakan moga-moga labda karya punang pemagedo iki melingih Cokor Dewa Duagung sigriya umanyeng pusira merweten kanang keratuan peparang lawan dempaten irematur wadek-dekeng sira empudu wijaksana maka batuan tani Rikrian kepasakan mapanake topi dab-dabi ke Sang Prabu nijani jalan duduk kang panupatine donyen hati bakal surut-surut ngetiang jaga di balik pemekasan yantuni mangkano anendo mumargo mangko nenten kaset tangkis sigriya datang toleh ngeruang samayen semado dan gegep nangaken lampah sira Rikrianu ulung
sinari tanan mangke marawoten kang wanepi siring kekudangan ning jagat samprang jak sing den lah katriwon jak segar ke bayu apa kadang ranah suwecan itu sang Prabu ranah awak hidup di Bali seni budaya patut jalan domong kan sebatas omong kan halo ke walon nih ke wah laksanin halo nih dereng jadi ya oke siap bang segar baju kencang-kencang bah nak penting kita mengadopsi budaya luar sakewala dom kejang adopsi bang sesuai kayak karakter orang lolo dekat asal yo teko jak barak gopo malah dunian kan nian nek unak sing dadi bana nulis hon kalang jet mana dia aduh weh liwayan do nyatuang ni jorok-jorok gitu jak jet ya ke nambang liwayan aduh awak sing nang jeneng jelemo gitu aduh asal boman mekilit kene jak luwung asan aduh nah do gak mah bungut cah aduh weh do lebar timbal ke yo kaget bolon bo weh nyak bo kengken cang karo keto mo keto patawani do nyigi si cang maklur se kegah ya cang do ayo nek weh liwayan do nyatuang model-model jadi kengken patut pidape kaden ada program itu sang merago ngamal jagat itu sang Prabu bobo tawang cang tu apa ke program itu soroh to ne misi soroh ning lapana OKB angkalang ada KB dumantut enggak nih budu made nyoman gedut man liwayan bong lah panah sing beseng lah panah tu je ngomong ni ketok-ketok jangan bising jangan lah pangak kuren yang cah made nyoman wayan gedut babat jangan lah kuren no ada yang nyi kata nyinya ada di nomor kuren cah nomor 5 kita bahasa kat sapler kan anjing kan atau tu je jorok-jorok ketok kengken sekan doman babat kuren yang beli rumah yang beli kut di Dubai mereka ikut nah di Dubai itu tiap bulan kan petang dah sejuta kirim ngebes sing yo nak ngebes kaget polon onyang sukses kurang ya rumah kut di Dubai kut di komplek benduo kita jatuh di komplek-komplek itu banyak ngeras kan di komplek artinya komplek perumahan nyotak ngeras kan weh nang udiang nyuyut cara kuluk peking mengunci bergerah ada dua jadi hitung nak benar di Bali kengken pernah lepas cat nih kira-kira di Bali kumin benar super cenik beliau san misi jelemu sak-sak jelemu kengken patut dirago mengantisipasi jadi lantas sengkape pat-pat lion dong sing ngebang-ngebang di kalem pikir masih tahu dojo guminya dojo jelemu jadi sebuah kuang do amat do yen sing ada sing dang hidup lo kodoknya mau ini patut dipikirkan do domong lagi konet lah benarnya lagu nak ngabeh benarnya ya jadi konet tatan menyungsut yang saja yang sing ngejani ngawur do ada boleh kewaluk kemelahan jaga ada subuh sesuka pemadagan Sri Haji Cili apa sing ada kejang jalan-jalan wong mekejang lu
Gedo wikana ngampel jagat kewalon nu masih adonis sing setuju. Ada pekrimik len kene yang liu sorto ane demen yo kene Sang Prabu melahne pelepino yen sing demen ya kene Sang Prabu jak lek te pelepino jadi bener jadi itu kengken carane yen pomo budi benlan bareng itu Sang Prabu makan mawon sing dadi bener kedidiana lo. Itu Sang Prabu nak keperagan gitu udah ngitung ilmu aja liu kene patut dirago jadi sadarkan diri. Doha benogen tuntut kewajibannya patut jalanan yang benar nuntut hak tanpa mengedepankan kewajiban do omong kosong ada itu yang dot bang swecene ke itu Sang Prabu jalanan kewajibannya patut bayar pajak dan lain sebagainya maya pajak sendiri lekotok itu obat abet sih pemerintah ada gitu. Bumi Subacenik do mesti hadap kiri hadap kanan do sing dadi ngadap tanah udah canggih ya Bumi Subacenik ben mesti hadap cici di jauh kalpulas berang hujat yang do Cipangawang lalah rasan tanah ini jalan tawang ki ini jalan tabio bulong ibu Bang Tawang manis rasan tanah Bang Tawang manis rasan tanah ini jalan tepu pulau Bang Tawang masam yo boh pulau Cidot Cipangawang rasan luang rasan tanahnya adap cidot dulat nak beli luar bede ya mantongos ngidang hidup bener-bener cancak bengong cang do mana tanah bede jagung bakar jino mana tanah bede pecel lele jino mana tanah bede dagang sate jino aja mana tanah bede tanyong je yang kene mana sangkal ora tanah Bali temas jani sing nu katos. Engke maksudnya do cacing gede tanah Bali mas engke yen pidana katos tanah Bali ya. Orang jani mas engke napa dah omah cali batis di perot, limane nang kleng. Seket arong idang nanjung tanah amat ya mas tanah do. Jadi itu rambah asal ada nak teko ling luar main dadi rago metakon. Sukses na uli luar ini tiba kunci mana boleh tu yang sukses na uli luar ini tu dua tengkengken cara yo diniru tingkah king padang belulang dua tengken yo bedek ya mantongo sidang hidup peneban yo yo kena rajin duduk plastik duduk ya cintongong plastik boseng bangun anggo tas kresek cijeng ampat ngabo tas kresek mawon itu perlu tuh diantisipasi pangto cemar bumi ya mawon program itu Sang Prabu sing dadi nganggo tas kresek yen mani cika peken karung ngabang bawa mong yuto diolas do muro plastik patut sayang bumi ya kadang cina nyayang bumi itu ben Banten duen kadang cina sedana ben Banten duen yang cingoyong di pasir ke sing benung ngawak ngentung lulu duduk plastik itu mapan tuh bagian dari yadnya secara visualnya gitu ya ada nak Jawa teko main binya pun ada di luar teko main binya pang tako ni ya malu ada ngawak itu apa wak sih lo licin dekat aduh pun yud lemot teko guling di sini nih betul ini banyak kata dengan itu Sang Prabu. asal begini lihat ya asalnya di luar nih jero gireng apa jero siap mau balik ke sih itu mau balik sih balik kan bener barang tinggal pangkit tuh luas putih hawanya
lan bareng-bareng ngepegeti do beno sangkani beda prinsip, beda pilihan, beda agama do beno pati-pati miyagan harus beno solid ngajak nyamo jawat beli luar jawat beli yoyo yang subo rago mau bersihkan gai ini gede ngidang pragat ngoyong malu den awal aja nih ujian yang banyak tata dan itu sang Prabu. Oh, itu panjatan Sri Haji Cili, main ini aja deman ya sih ngoyong di Bali. Deman dah, bumi Bali lebih luas. Kewalau kene pengideh cakenci, awak awli luar kene, bareng sop ngayom gumin cada beneng ngoyong kan dini, patut bisa bener beradaptasi dengan masyarakat. Oh, nanti kau ini sebagai ngencahkan mandos kan jadi ini sendok itu bareng ringwang gumincah. Yang cikal membangun Bali tadi, yang disebut dengan membangun Bali apa ini patut bangun ji? Karakter ini bareng bangun adat, istiadat, budaya yo bangun bareng seni bareng bangun. Kewalau yang ci membangun di Bali dah, mapan gumincah gumicenik. Bojek bak mesti jelema ben jen si bangun ci ringkene ringketo salah-salah ci milu bakal ngotoreng kesucian bumi Bali ya. Mapan bumi Bali itu mawak suci, mawak tengat, mawak sakti. Oh, anggal men asal di depan Bali lah. Yang subuh keto lan jani kengken patut nyebutno mau pridabdab. Oh, udah dijang nabinya kan keto bareng artine. Solid ngajak yamu, daulian benda beda agama, benda miyagang, beda agama miyagang, beda prinsip miyagang, beda pilihkan miyagang, beda jenis kelamin kan nyaker. Lah. Jadi ada apa nyawa mudiang ngutul yod pican itu sang Prabu. Ane demen ngayu mah, kepico lontar, asto bumi, asto kusali. Ne demen kesarek, pica lontar, darmo pemajulan. Ane demen tadi balian pica lontar taruh permano gento pinaruh pitu oke do liyon pico ini jani lan bareng-bareng tunas pesuecan itu sang Prabu bang sayan gemuh jagaan mapa nak sing dadi nak sing idang itu bakal ngerago menin bumi yen sing bareng ngerago nih mareng panjang oh gitu lah dab-daban jadi dab-daban sigri Mangkano pusir wonten di kanan berdiu sinari tanan mangke merwonten di kanan wilwo dito muyo pait marwonten di kanan keraton wilwo dito waduh kanan keraton wang seron di rumah kerayo agyo kenyang wadah kanangkan miyake persamuayun nanang pariada mapan sira muake raja kenjing jelo honam tamaken kekanang jagat
teki kanang kadiake bersama enak age-age kalang kato mapanan rakat kang ginawa caredi cekap sire para keryang kamang kubu durat made Yaya teke tumut wateki kanang wira yuda bayang kare Wado enjing umi jelo siagiop warman bakwan resangare kate Yai bersama ayun nanang pariande Mapana nyang reris sapa wijilan di retrian kajak made saji berwujud di kanan keraton Mojopahit. Mapan sampun jayaga sira kerakrian hamang ila temanku sira kerakrian hamangku kuwi ila temanku ing kuwi wanan tamaken wadah di kanan wira yuda bayang kare Waruno karut dumilah neterani resujana Wadinak-dinak musira Julio mako menu Wira yudia Lati jemur kalaning berbasa ya